Lilithukulule, lililethe lapha. Muyisunungure, muuye nayo. Nxa umuntu elibuza ukuthi lenzani, Kuna zvakadaro. Nxa besiyadinga umsebenzi abantwana bethu, Kana vachinotsvaka basa vana vedu, asibanindi muthi. Hativazodzi mushonga. Vanhu murege kufamba pabasa chete kwakanaka. Zvino Baba, tinongoti Ishe, batsiranai nesu, Mambo Jesu, kuti naiye Mweya Unoera, Mweya Mutsvene, Baba, agogara pakati pedu, Ishe, makanaka, vanotitungamirira pazvose nokutionesa pazvose nokutirangaridza pazvose. Ishe wangu, Mwari wangu, sezvamakareva neshoko rakanaka kuti pazvose zvose zvatingaita, zvingava zveshoko kana basa, makati zvose zvitikoburidza nemusi. Tichivonga Mwari Baba naye. Ndizvo, Mwari wangu, Ishe wangu, tinoda kukutendai nazvose, Changamire. Nawano masikati makuru, Jehovha, tinongovimba nekutenda, Baba, kuti muchatiropafadzazve, muchatikomborera. Changamire wangu, tangai nesu, Baba, nenziyo, mutiropafadze nadzo nezviziviso zvichatevera, Baba, mugotiropafadza. Changamire wangu, tinozvitenda kuti vachiripo, Baba, Mwari wangu, vari kutsvaka kuberekwa kutsva masikati ano. Baba, berekai kutsva, mugochenesa, mugombeka nemasimba eMweya Mutsvene. Tenzi wakanaka, navo vakarukutika miviri yavo, Jehovha, svikirirai, Baba, pano marwadzi, Baba, muvaporese nokuvasimbisa. Zita renyu rigokudzwa nokuremekedzwa kubva zvino, Baba. Tatenda nomuna Jesu Muponisi weNazareta, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hayi, sibonga inkosi esisiphendukisile njalo. Tinotenda Mwari vatidzosa zvakare. Njengoba besilapha ekuseni sisizwa ilizwi elimangalisayo. Sezvo tanga tiri pano mangwanani tichinzwa shoko rinoshamisa. Asikhulekeleni umholi lemuli yakhe ngesikhathi sonke. Amen. Ngoba siyam Thanda. Siyam Hlonipha. Siyam Tandazela. Ndaba yiyo. Ngatinamatirei mutungamiriri nemhuri yavo nguva dzose. Nokuti tinova Da tinova kudza tinova namatira. Nyaya ndiyo. Hayi, siyabonga. Tinotenda. Sikhulekele ugogo Chuma lemuli yakhe ngesikhathi sonke. Tinyengeterere Gogo Chuma nemhuri yavo nguva dzose. Yeah. Bese sikhulekela umsebenzi wonke wevangeli. Zvino tochinyengeterera basa rose revhangeri. Sikhulekele i-board of trustees, labafundisi, labahlabeleli, lamadikoni, labatoliki, le-council of elders. Zvino tonyengeterera veboard of trustees, vafundisi, vaimbi, madhikoni, vaturikiri, pamwe chete nevecouncil of elders. Bese sikhulekela omunye komunye. Zvino tochinyengetererana, mumwe achinyengeterera mumwe. Hayi, singenze njalo inkosi izasibusisa. Kana tikadaro, Mwari vachatiropafadza. Siyabonga. Tinotenda. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. He restoreth my soul when I'm weary. He giveth me strength day by day. He leads me beside the still. Kusvika pamberi paMwari paZioni. Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi, Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Apo patinoyambuka nzizi, bata ruoko rwedu titungamire. Apo patinokwira makomo, bata ruoko rwedu titungamire. Pamanera outsvene, bata ruoko rwedu titungamire. Pakurwa kwedu kwokutenda, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi, Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi, Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Pazvidzidzo zveshoko renyu, bata ruoko rwedu titungamire. Vakaisimbisai tikwanise, bata ruoko rwedu titungamire. Mumatura emikomborero, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi titungamire, Muponesi tivhenekere, Muponesi titungamire, bata ruoko rwedu titungamire. Ndiwe nheyo yakasimba, bata ruoko rwedu titungamire. Dombo nhare yedu utiziro, bata ruoko rwedu titungamire. Pazambuko reupenyu, bata ruoko rwedu titungamire. Pakubvuta kwavatsvene, bata ruoko rwedu titungamire. Jesu Tenzi, Jesu Tenzi titungamire. Umusa wakho Thixo senzile wona Nkosi, mawube lasonto egama likaJesu waseNazaretha kuze kube phakade. Washamisa moyo wangu, Jesu wandishamisa, Jesu wandishamisa, Jesu wandishamisa, washamisa moyo wangu, wabvisa zvose zvitema, waisa mweya mutsvene, Jesu wandishamisa, oh, washamisa moyo wangu. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Igama lenkosi malibongwe. Zita rashe ngaritendwe. Asihlaleni phansi siphathe amabhayibhile ethu. Ngatigarei pasi tibate mabhaibheri edu. Sibonga uThixo ngokuvulwa kwezinkonzo zevangeli. Tinotenda Mwari nokuzarurwa kweshumiro dzevhangeri. Njengoba inkonzo sezivuliwe, Sezvo shumiro dzazarurwa, asifikeni ezinkonzweni. Ngatisvikei pashumiro. Ungahlali ngekhaya, Usagara kumba, ungalovi inkonzo, usarovha shumiro. Khuthala, Shingaira, hamba, famba, qhuba phambili, pfuurira mberi. Ikhaya liseduze. Musha uri pedyo. Abanye bangena one service bahambe. Vamwe vanopinda shumiro imwe chete voenda. Umkhuba ongayisiwo wevangeli. Itsika isiri yevhangeri. Ungakhethi inkonzo. Usasarudza shumiro. Ngena zonke zombili. Pinda shumiro dzose dziri mbiri. Kuyezwakala bandla likaMlemu? Zvinonzwika here vanhu sangano raMwari? Hlala. Gara. Lindela inkosi. Rindira Ishe. Tholakala endaweni yenkonzo ngezikhathi zonke. Wanika panzvimbo yeshumiro nguva dzose. Ngolesibili fumaneka enkonzweni. Nechipiri wanikwa pashumiro. Ngolesihlanu tholakala enkonzweni. Nomusi wechishanu wanikwa pashumiro. Ngolwesine ngo-2 o'clock omama wozani enkonzweni. Musi wechina vana mai pachina chenyu huyai kushumiro. Imithandazo yezindlini, ama-cottage meetings, tholakala ukhona. Minamato yemudzimba, macottage meetings, wanikwa uripo. Emitshatweni woza nawe ube khona. Pamuchato vuya newe uvepo. Ezimfeni fika nawe ube khona. Pandufu svika newe uvepo. Imisebenzi yezandla tholakala ukhona. Mabasa emavoko wanikwa uripo. Sivuliwe imisebenzi yevangeli. Yazarurwa mabasa evhangeri. Asambeni bandla likaMlimu sisebenze ku-2020. Handei sangano raMwari tishande mugore ra2020. Nkosi mayisibusise sonke. Ishe ngaatiropafadzei tose. Siyambonga uThixo ngezwi esilizwileyo ekuseni. Tinovatenda Mwari neshoko ratanzwa mangwanani. Indaba emangalisayo yezibusiso ezaphezulu esizinikiweyo ngoJesu weNazaretha. Nyaya inoshamisa yemaropafadzo anobva kumusoro atakapiwa naIshe wedu Jesu Kristu. Ukuzibona ulapha evangelini isibusiso sona leso. Kuzviwana uri pano pavhangeri chiropafadzo ichocho. Ukuphuma kwakho etshwaleni mzalwane isibusiso saphezulu. Kubuda kwako mudoro ichocho hama yamudikani chiropafadzo chokudenga. Ukukhonza kuleli vangeli. Kushumira mushumiro ino yevhangeri. Ngizaphinda futhi ukukhonza kuleli vangeli. Kushumira mushumiro iyo ino yevhangeri. Ukukhonza kulimfundiso yevangeli. Kushumira mudzidziso ino yevhangeri. Isibusiso esivela phezulu. Chiropafadzo chinobva kumusoro. Ivangeli lingamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo. Vhangeri isimba raMwari rokuponesa vose vanotenda. Leli vangeli asilo lokubhabhathizwa kodwa ngelokuzalwa kutsha. Vhangeri rino harisi rokubhabhatidzwa asi nderekuberekwa kutsva. Umuntu uyazalwa kutsha aphume ezonweni esaphila lapha emhlabeni. Munhu anoberekwa kutsva abude muzvivi achiri pano panyika. Amen. Akhona amandla atholakala egazini likaJesu okusindisa indoda, umfazi, ijaha lentombi baphume ezonweni, baphile emhlabeni bengasakwenzi ukona. Riripo simba muropa raJesu Kristu rokubudisa murume muzvivi, mai, mhandara nejaya vararame pano panyika vasisaiti zvivi. Impela ozelwe nguThixo akwenzi ukona. Ishoko razvokwadi, wakaberekwa naMwari haaite zvivi. Owenzayo ukona ungokaSatani. Anoita zvivi ndowadhiabhorosi. Fuze uyise wona nasekuqaleni khona nje. Anotodza baba vake vakatadza kubva kumavambo ikoko. Kodwa ozelwe nguThixo Asi akaberekwa naMwari, imbewu yakhe ihlala kuye, mbeu yake inogara maari. Angone ngokuba ezalwa nguThixo. Haagoni kuita zvivi nokuti wakaberekwa naMwari. Konke okuzelwe nguThixo kuyanqoba izwe. Haleluya! Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Haleluya! Amen. Chinhu chipi nechipi chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Amen. Ijaha lingazalwa kutsha liyanqoba izwe. Jaya rikaberekwa kutsva rinokunda nyika. Umthakathi angazalwa kutsha uphosa phansi impondo lezambane letshoba lakho uyalibalekela, lentonga zakho uyaziqamula. Kazigcini bazalwane, hayi akula nyanga ethi ingasindiswa igcine izinto zayo zobunyanga. Kasindiswanga yena lo, umbhalo uyamlahla. Inyanga ezasindiswayo zikhona eBhayibhilini, zaze zatshisa lama-certificate lencwadi zobunyanga, le cost yangikhona ikhona eBhayibhilini, bhaliwe kuMsebenzi chapter 19 verse 19. Amen. Sukuma ufunde. N'anga kana dzichinge dzaberekwa kutsva dzinorasa machova adzo, dzigorasa nemishonga, dzigorega hwiba dziende, vasiyane nazvo zvose izvozvo. Ukaona n'anga ichiti yaberekwa kutsva, yochiti yaberekwa kutsva, iye oramba achichengeta zvinhu zvake, handizvo, haana kusangana nesimba raMwari. Varipo vari muBhaibheri n'anga dzakaberekwa kutsva dzakaponeswa, vakapisa mabasa avo eun'anga nemutengo wezvinhu zvavakaparadza zvavaishandisa paun'anga, zvirimo muBhaibheri, zvinowanikwa kuna Mabasa Vapostora 19 verse 19. Ngapaverengwe. Asifundeni khonapho masinya, sidlula lapho, sesifikile esikhathini selizwi lenkosi lapho umlimati siqale khona, siqala khona lapho. Amen. Tinopfuura naipapo, Mwari pati titange napo, tinopfuura naipapo tichienda. 1919 Msebenzi. Nabaningi abathakathayo babutha izincwadi zabo, bazishisa phambi kwabo bonke. Kwabalwa imali yentengo yazo, yathi ya izinhlamvu zesiliva 75,000. Amen. Verse 19. Brother. Verse 19. Navamwe vazhinji vaiita vun'anga vakavunganidza bhuku dzavo, vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo, vakawana kuti waiva masirivheri ane 450,000. Amen. Amen. Nampa abathakathayo. Ava varoyi n'anga. Ngelami lothi iBhayibheli litsho njalo, lithi lapha, lithi nabaningi abathakathayo. Sukuma ufunde khona ngapho, khona omunye ovulileyo verse 19, akekho, funda ehe. Oh yeah. Ngabaningi abenzani? Abathakathayo. Navamwe vazhinji vaiita vun'anga. Hayi, ngxenye iBhayibheli laluthenga ebookshop engayisiyo. Likhona elinye elikhuluma njalo ngapha verse. Kuthiwa kanjani in English? Kuthiwa And they counted the price of brass and found it 50,000 pieces of silver. Yeah, a 50,000 pieces of silver. Kasizwanga ukuthi ngesikhiwa kuthiwe and many who are what? 19 verse 19. Curious Arts. Oh yeah, Curious Arts. Arts. Unganga. Unganga. Skilled in African arts. Wrote their books together and burned them before all men, and they counted the price of them and found it 50,000 pieces of silver. 50,000 pieces of silver. Into zama curious arts. Into zobunthakathi. Elesishona lethi Navamwe vazhinji vaiita vun'anga. Zvinhu zveun'anga. Uyalizwa ivangeli? Amen. Lingafika inyanga kayisali inyanga, ilahla ubunyanga bayo. Haleluya. Amen. Ya, amahlwaya ayahamba, amachoba phansi, kuthiwa inlokhu idlukula ziyasala phansi, ya lemisinsi iyahamba, lamabheshu konke kuyahamba, lamanyathelo okhokho, lezikeyi zokuqakeza pha, lamathambo ayahamba, lamaqhaga kalikutuli iqhaga besefaka amaflawuzi phakathi. Hayi, uJesu angafika, ubunyanga buyahamba lezimpahla zakhona. Amen. Unorinzwa vhangeri kana rasvika vhangeri, n'anga inotsveta zvose pasi, inorasa zvose, mishonga yacho yose inoenda, magagada ake unorasa uko, zviende, apise nemabhechu ake, apise zvose zviende, tsvimbo dzacho dziende, madhukura acho zvose zviende, nemabhonzo aya akanga achikandira hakata pasi zviende, pamwe chete nezvikei zvaaitora achirova achirovanisa, zvose zvinoenda kana vhangeri rasvika. Hallelujah. Zvinobhaibhisa zvose zvoun'anga, anosara achena. Zwanini bazalwane. Inzwai vadikani. Leli vangeli esilichumayela lapha, Iri vhangeri ratinoparidza, ivangeli engilichumayelayo la, vhangeri ravanoparidza lilamandla okusindisa bonke abakholwayo. Rine simba rokuponesa vose vanotenda. Impahla zobunyanga ziyahamba. Mbatya dzoun'anga dzinoenda. Ya, kasikasuki khonapho. Tisati tabva ipapo. Impahla zobunyanga ziyatshiswa baba. Mbatya dzoun'anga dzinopiswa baba. Awusoze usale lamahlwayo isithi hayi isayini yokuthi uMlimu wanisindise ezintweni lezo, usugaxa laphana eceleni kwekhabothi yemganu liyana eceleni lapha. Hayi, kuhamba konke Haungasaisi magagada zvimagagada zviya nezvindiro zvacho woti a izvi hakunyange ndakaponeswa, asi izvi hazvinogona kuchenesa mba, wozvihakichapo, wozvirongedza mumba. Aiwa, zvinoenda zvose, uchiti chirangaridzo chokusunungurwa kwangu. Nxa ungazalwa kutsha, Ukaberekwa kutsva, lalela ngikutshele, teerera ndikuudze, ngenqayi ziyabulawa. Netumbiya twacho tunourawa, tunoputswa. Lamangqongqo. Iwo aya namabhidzi acho aya chuma chacho chinopiswa. Lemgcozo eyayisigcwele endlini kaMdlibayiwa yonke yaphuma imgcozo, konke uyakhipha yonke into. Hanzi mgcozo. Mgcozo. Watsho njalo uMbayiwa. Vakadaro mufundisi Mbayiwa, vanoti zvakanga zvirimo mumba mavo zvose izvozvo zvinopiswa, zvinoparadzwa, zvinoenda. Lempondo ziyahamba, ezembuzi uyahamba uyezigebha laphana, uthi ngegama likaJesu, ugebhe, ukhiphe, uhambise, uyelahla koheli khona. Nenyanga dzembudzi dzakanga dzakachererwa pachivanze, unonoenda udzichere, udzibvise nezita raJesu, uenda nadzo kunze uko, unopisa, uti hamba Satani. Lamaqhaga, izigxingi ezikhulumayo othi nxa uzinyikinya so zikhala inyoni phakathi, amatshivofo lemkuru, zwana ngutshele. Nxa ususindisiwe kuphela, kuyahamba khona lokho, kumele kusuke ekhaya lomzalwane. Zvanzi nembiya dzinenge dzirimo mumba imomo dzinoti kana ukadzizunguza kudai munorira shiri mukati momo, vana dhidhiyani nana fivhovhu vanorira mukati imomo. Zvino vanoenda unorasana nazvo zviende. Lezikhova ezihlala esiphaleni ziyakhitshwa, zithukululwe. Namazizi anogara mumatara nomumadura unoaregedza aende. Zwana ngikutshele. Zvandikudzi. Nxa selingenile ivangeli enhliziyweni yendoda, kana rapinda vhangeri mumwoyo womurume, ulahla lahle lo muthi wembodlela. Anorasa kusvikira arasa nomuti webhodhoro. Yeah, uyalahla umuthi wembodlela. Anorasa nomushonga webhodhoro. Ngoba sokubusa uJesu lapha, akusafuneki imbodlela la. Nokuti paakutonga Jesu hapachadikani bhodhoro apa. Amacansi amadlozi awusoze uwasebenzisa ukwendlala phansi. Ubala iBhayibhili hlezi phezu kwecansi owalichela ngomuthi, kuyatsha konke esilotheni laphana. Amen. Nxa uJesu esengenile enhliziyweni yendoda. Nemhasa dzemashavi hauzodzisiwo dziwaridza uchiti harukukwe ndichagara ndichiverenga Bhaibheri. Aiwa, zvose zvawakanga wakambomwaya nemishonga yanasekuru zvinoenda unozvipisa uko. Ya, le mthi ayilakhi. Nemiti nelaki ehlala emnyango lapha, gara pamukova, uyayikhipha yonke. Bvisa zvose. Lehlala emsebenzini wakho, neinogara kumabasa uko, edeskini khona laphana, padeski ipo paya, uyayikhipha. Nobvisa. Ngoba sengenile nguJesu Kristu. Nokuti apinda ndiJesu Kristu. Nxa seliphumile ikhwezi, liphumile ilanga lokulunga, imikhuba yobumnyama iyabaleka yonke. Kana nyamasase yabuda, zuva rechiedza rabuda, matsika dzose dzerima dzinoparara, dzinoenda. Ya, zonke izinto, zvose zvinhu, impahla kaSathane, mbatya yaSatani, impahla kaTobhiya, impahla yaTobhiya iyo, ayifuneki ethempelini likaMlimu. Haitsvakiki mutemberi yaMwari. UmKristu muKristu asale lengidi athi hayi, ngizayiphanyeka lapho, isayini yokuthi ngambhema. Asare nengidhi iyayo aiturike apo achiti aiwa, ichi chiratidzo chokuti ndakamboputa. Kulahlwa kuze kulahlwa ingqamu owawugwaza ngayo abantu, noba ingqamu isibili ingakusiza usika amatamatisi, kodwa ngenxa yokuthi wawuyisebenzisa ebubini iyalahlwa ingqamu yona le, ngenxa yokuthi usutholile ivangeli likaJesu. Unorasa kusvikira warasa nebanga rawaimbobaya naro vanhu nerawaiitisa naro zvivi. Unori kunyange richinzi rinobatsira kucheka matamatisi, asi nokuda kwokuti wairishandisa pakuita zvakaipa unorirasa, rinoenda, nokuti mapinda Jesu mumba umu. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe Jesu ngaritende. Ivangeli vhangeri lingamandla kaThixo simba raMwari okusindisa bonke abakholwayo. Rokuponesa vose vanotenda. Ya, khangela endlini yakho, kulani? Tarisa mumba mako, munei? Azikho? Hazvimo here izvi? Izinto zamadlozi. Zvinhu zvamashava hazvimo here izvi? Isigogo samadlozi. Dehwe riya rawaigarira remashavi. Hamba ozijisela wena, ungambizi mina. Ngezakho, hamba otshisa ngegama likaJesu. Enda unopisa wega, usavadaidza ivo. Enda unopisa nezita raJesu. UJesu omzuzileyo uza kulwela. Jesu wawawana achakurwira. Labantwana abancane, ungazalwa kutsho umntanakho, nxa egqiza izinto lapho uyaziqamula, nxa egqize lapho uyaqamula, nxa egqize lapho uyaqamula, nxa egqize okhalwe uyaqamula, loba efaka intambo lapho emanqagaleni uyakhipha. Amen. Ngoba umbuso osubusa phakathi kwakho mzali umbuso wasezulwini. Amen. Nevana vadiki, kana wangoberekwa kutsva bedzi, mwana wako kana anga akasungirirwa tambo mumavoko unodambura. Kana anga akaisa muhuro, unodambura. Kana anga akaisa muchivuno, unodambura. Kana anga akaisa mutsoka umo, unodambura, nokuda kwokuti wawana Jesu akubereka kutsva. Ungazuza uJesu. Ukawana Jesu, uzuze umalusi olungileyo. Wawana mufudzi wakanaka. Haleluya. Amen. Ya, labantwana abazalwa ngomama bevangeli abetheswa nkanda. Navana vanozvarwa nanamai vevhangeri havazodzwe nhongonya idzi nhova. Ha, ubona abantwana bevangeli, sukumani, lelizalelwe la, sukumani. Simukai vakaberekerwa pano pavhangeri. Khangela, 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 bonke abantwana lapha. Vose vana. Umuthi wenkanda akabayazi, abawazi bonke. Mushonga wenhova havauzivi vese. Nampa sebebangaka abanye, sesibatshadisile, sebelabantwana babo. Vadai kukura, vamwe vakatochata, vamwe vave nevana vavo. Madoda, ivangeli liyaphila, haleluya. Vhangeri ibenyu, haleluya. Nampa abantwana bevangeli, nampa, nampa. Ava vana vevhangeri vese ava. Bantwana. Vana. Bantwana. Vana. Nxa izoni zikuyenga, ungavumi. Kana wakaipa achikunyengera, usabvuma. Hlala la. Gara pana. Ngakini kula. Kwenyu ndepana. Lapho ogcinakale khona kukhonapha. Pawakachengeteka ndepana. Inkosi mayilibusise, bantwana bevangeli. Ishe ngaakuropafadzei, vana vevhangeri. Njalo uma umuntu ekuKristu, ungumuntu omusha, okwakuqala kudlulile, bheka konke kwenziwe kutsha. Naizvozvo kana munhu ava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Ya, thina siphila njengenyamazana. Isu tinorarama semhuka. Sigcinwa nguJesu. Tinochengetwa naJesu. Siyalala. Tinorara. Sivuke. Timuke. Sidle. Tidye. Silale. Tirare. Sivuke. Timuke. Sidle. Tidye. Silale. Tirare. Sivuke. Timuke. Sidle. Tidye. Amen. Sinjalo. Tirisa izvozvo. Ya, akula mhlangano wokuthi every year kubuye kuzochelwa ngikhaya, shwa shwa ngechoba. Hayi, akula nto enjalo. Ogulayo ubuya lapha esiguqweni. Amen. Phila ngegama likaJesu. Amen. Se-right. Amen. Hatina misangano inoitwa pagore pagore, vanhu vachiungana semhuri pamusha, vachizogadzira pamusha apa nekudaidza n'anga inozomwaya mishonga pachivanze, vachismoya mishonga pachivanze. Isu hatina izvozvo pano, vevhangeri. Madoda. Kana munhu akarwara, unoya panapa nezita raJesu, pora, obva ararama. Zwanini litshele. Nzwai ndikuudzei. Isimanga salapha evangeli. Chishamiso chepano pavhangeri. Abantu bevangeli laba. Vanhu vevhangeri ava. Kabadli inyama engelasawudo liyana elunyayo besithi uyikhafulela phansi, akwenziwa. Havadyi nyama iyeye isina saudi yavanodya vachipfira pasi, hazviitwe. Lapha kakwenziwa. Pano hazviitwe. Unathi unye umuntu uthi akula nto enjalo. Urume soumwe mushonga uti funa zvakadaro. Nxa besiyadinga umsebenzi abantwana bethu, Kana vachinotsvaka basa vana vedu, asibanindi muthi. Hativazodzi mushonga. Bagijima babuye beofisini. Vanomhanya vouya kuofisi. Bathi sengifuna uyadinga umsebenzi. Voti ndauya kuzotsvaka ndakuda kunotsvaka basa. Kuvula umbhalo. Kovhurwa rugwaro. Abeka isandla ngegama likaJesu. Voiswa mavoko nezita raJesu. Hamba uyothola umsebenzi. Zvonzi chienda unowana basa. Uzokufonela sithi hallo. Uchanzwa wako kufonera, halo. Ngiyabonga, sengitholile umsebenzi. Oti ndinotenda, ndawana basa. Sinjalo. Tirisa izvozvo. Lesikolo futhi. Nokuchikoro futi. Abapasi ngamasalamusi. Havapasi nemasalamusi. Okuvuthela abanye abantwana ukuthi balale. Vekufuridzira vamwe vana kuti vavate. Umntwana afunda ukungena esikole lento lapha, yeyi. Mwana kudzidza kupinda muchikoro ane chimwe chinhu apa. Achiwiga mukati mevhudzi umu. Achibayirira mubvudzi rake umu. Impande. Achibayirira mudzi. Kuthiwa khona ezahlakanipha, oswele ukuhlakanipha. Ashayiwa uchenjeri. Uthi uThixo kacele kuThixo baphayo bonke. Haleluya. Anoti ngaakumbire kuna Mwari anopa vose. Buya. Buya. Sikuthandazele ngegama likaJesu. Unyengetherero nezita raJesu. La uyaphuma ngama-distinction njengabantwana bevangeli. Newe uchabuda nemadistinction sevana vevhangeri. Bapasile abantwana bevangeli, abanye bakhona khona. Vakapasa vana vevhangeri, vamwe varipo panapa. Nxa befuna bangazisukumela, just to Kana testify. vachida vangangosumukira zvavo. Sukumani bantwana elipasileyo libone. Simukai vana imi makapasa. Bapase bengelamuthi ngitsho mhloliso. Vakapasa ava havo. Look at this, look at this. Tarisa izvi, tarisa izvi. Khangela, khangela, abachelwanga bona laba. Havana kumbofuridzirwa ava kana. Kodwa bathandazelwa ngegama likaJesu wena. Vakanyengetererwa nezita raJesu. Bazalwane, evangelini kuhle. Vadikani, muvhangeri makanaka. Amen. Amen. Nkosi mayilibusise. Qhubekani lifunda, lipase futhi. Ishe ngaakuropafadzei. Pfuurirai mberi nechikoro, murambe muchidzidza. Mwari akuropafadzei. Ngifuna umlima, Chipasa futhi. ngifuna umlima angibusise, ngilenzele idili laba, libuye lamagawuneni la. Sifuna ukwenza idili one day lapha, sifake lapha. Amen. Libuye lamakepe solwazi. Amen. Ya, kumele Amen. simbonge uThixo ngasenzele khona. Mutungamiriri vari kutivo dzidzai, mupfuurire mberi nechikoro, mupase futi. Kana mapasa, magraduata ikoko kumacolleges kuno kumauniversities, vachakudaidzai muuye pano pamuzinda, vagadzire dhiri, muuye nemagauni enyu nemacape of knowledge pamberi pomuranda waMwari achiropafadza. Inkosi mayilibusise bantwana bevangeli. Ishe ngaakuropafadzei vana vevhangeri. Take this blessing, it is yours. Torai chiropafadzo ichi, ndechenyu. Hambani liyepasa bantwana. Endai munopasa vana. And liqeda ukupasa, lithole imisebenzi eliyifunayo lina. Whatever you want. Muchipedza kupasa, mutore mabasa amuno, muwane mabasa amunoda. Yes. Yes. Ngiyababusisa abantwana bevangeli. Muri kuropafadzwa vana vevhangeri. Thathani isibusiso bantwana. Torai chiropafadzo vana. Glory to God. Amen. Ivangeli ngelombuso kaThixo. Vhangeri ndereushe hwaMwari. Izinto zakhona ngezombuso kaThixo. Zvinhu zvacho ndezveushe hwaMwari. Labantwana bakhona bazalelwe embusweni kaThixo. Nevana vacho vakazvarirwa muushe bwaMwari. Therefore you must shine bantwana bevangeli. Naizvozvo munofanira kupenya, munofanira kubwinya. Lingaba-Israyeli eBhabhiloni. Muri vaIsraeri muBhabhironi. LingoShadrach loMishek eBhabhiloni. Muri Shadrach naMishek muBhabhironi. Come on, shine on bantwana bevangeli. Naizvozvo shainai vana vevhangeri. LingoDaniel ezweni likaNebukadnezari. Muri vana Dhanieri munyika yaNebukadnezari. Umlimi makalibusise bonke bantwana bevangeli. Mwari ngaakuropafadzei mose vana vevhangeri. Nkosi mayilibusise. Glory to God. Ishe akuropafadzei. Amen. Kwenziwe ngegama likaJesu weNazaretha. Zvaitwa nezita raJesu weNazareta. Yes. Yes. Abantwana bethu must be blessed. Vana vedu vanofanira kuropafadzwa. Uzwile mzali? Wazvinzwa mubereki? Tshintsha inkulumo kusukela namuhla. Chinja mutauro kubva nhasi. Hayikhona ukuthi abantwana bakho wena tsotsi wena. Haikona kuvana vako kuti iwe tsotsi iwe. UnguThixo emntwaneni wena lowo. Uri Mwari kumwana iwe. Ungaqalekisa umntana wakho usithi ulitsotsi wena. Usashurikidza mwana uchiti uri tsotsi iwe. Busisa, ungathuki. Ropafadza, usatuka. Uzwile mama? Wazvinzwa mama? Uzwile gogo? Wazvinzwa gogo? Uzwile malume? Wazvinzwa sekuru? Uzwile baba? Wazvinzwa here baba? Bless your children, don't curse them. Ropafadza vana vako, usavashurikidza. Lokhu kuzakhula kungezwa lokhu kuzaku Ucha wotaurira mwana wako kuti ah, kachakura kasinganzwi, aka kachakura kasinganzwi, ah, zvavaita. Kusukela namuhla, Kubva nhasi, ungakukhulumi khonokho futhi. Usautaura muromo iwoyo futi. Busisa abantwana ngegama likaJesu. Ropafadza vana nezita raJesu weNazareta. UJakobe wababusisa abazalwa. Jakobho akavaropafadza vana. Kabusisanga Josefa kuphela. Haana kuropafadza Josefa bedzi. Anti siyatshelwa ukuthi nguye ayemthanda nje. Handiti ndiye watakaudzwa kuti aidiwa? Kodwa kabusisanga all the 12. Haana kuvaropafadza here vose 12? Hamba ufunda iBhayibheli uzabona isibusiso. Enda unoverenga Bhaibheri uchaona chiropafadzo. Waze wakhuluma kusvikira ataura khomba uKristu kwisibusiso sabantwana bakhe. Achinongedza Kristu pachiropafadzo chevana ava. Bazali, vabereki, uThixo uyasitshela namuhla, Mwari ari kutiudza nhasi, busisa ungathuki. Ropafadza usatuka. Nxa engasindiswanga, kana asina kuponeswa, umthande too much, mude sterek, mnqobe ngothando, mukunde norudo. Amen. Ah, siyabonga umlimi osiphe amazwi bantu, inkosi mayisibusise sonke. Tinotenda Mwari atipaya mashoko, Ishe ngatiropafadze. Asifuni ukuhlala labantwana abaqalekisiweyo, no. Hatidi kugara navana vakashurikidzwa, kwete. Uzaqalekisa umntana wakho endlini abe luhlupho lalapha enkonzweni. Uchashurikidza mwana wako kumba ave dambudziko nokuno kushumiro. Handi umqalekisile? Handiti ndiwo amushurikidza? Wathi ulitsotsi. Ukati itsotsi. Uzaba litsotsi phela yonke indawo ahamba kuyo. Uchava tsotsi pese paanofamba. But zwana ngikutshele, asi inzwa ndikudze, from today, kubva nhasi, babuthanise ntambama, vaunganidze manheru, babambe munye namunye, uvabate mumwe nomumwe, uthi bantu abami, uti vana vangu, inkosi mayilibusise. Ishe ngaakuropafadzei. Amen. Haleluya. Amen. Lobe ngekho mfonele umtshele. Kunyange asipo mufonere umuudze. Iwuka enkulu yona leyo, intambo yothando ezambopha akwazi ukuthi ngiyathandwa ngekhaya. Ihuka hombe, itambo yorudo ichamudhonza, ichamubata agoziva kuti ndinodikanwa kumusha. Ah, siyabonga inkulumo le. Tinotenda nomutauro uyu. Hey, sengifundile la. Ah, ndadzidza panapa. Inkosi mayingisize nami ngifike ngibusise abantu abami. Ishe ngaaropafadze neniwo ndinosvika ndichiropafadza vana vangu. UMrs Tambanini zamfonela. Mrs Tambandini ndichamufonera. Ngaudze ukuthi ngimtshele ngithi mntanami inkosi mayikubusise kunye lo mkhwenyana wami ngizamtshela ntambama. Ndichavaudza ndichiti mwanangu, Ishe ngaakuropafadze pamwe chete nomukwasha wangu ndichamuudza. Into engiyifunde ezwini likamlimi, amna ngifuna ukuyekela, ngifuna ukuyenza yona le. Chinhu chandadzidza mushoko raMwari ini handidi kuchiita, ndinoda, handidi kuchiregedza kuchiita, ndinoda kuchiita. Akorekta mudikani, musabata chiri wrong. Ati handidi kuregedza kuchiita. Amen. Amen. Inkosi mayilibusise bandla likamlimi. Amen. Kulungile. Omunye angathi mina kangila mzali. Mumwe angati ini handina mubereki. I'm your father. Ndini baba vako. I am your father. Ndini baba vako. I am your father. Ndini baba vako. Inkosi mayikubusise wena ongela mzali. Ishe ngaakuropafadze iwe usina mubereki. Wena ongela baba, inkosi mayikubusise. Iwe usina baba pano, Ishe ngaakuropafadze. Wena ongela mama lapha, yimi. Newe usina mai, ndini. Inkosi mayikubusise mntanami. Ishe ngaakuropafadze mwanangu. Glory to God. Glory to God. Amen. Lingabantu abami ngilizele ngevangeli. Tiri vana vavo takaberekwa nevhangeri. Inkosi mayilibusise lonke. Ishe ngaakuropafadzei mose. Amen. Amen. Nanti ilizwi likaThixo emini. Heri shoko raMwari masikati ano. 1 John chapter 3 verse 1. John wokutanga chapter 3 verse 1. Bhekani uthando olungaka asinike lona uyise. Amen. Lokuba sithiwe ngabantwana bakaThixo. Ngakho lokhu umhlaba kawusazi ngokuba ungamazanga yena. Amen. Tarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari. Ndizvo zvatirivo, saka nyika haitizivi. Nxa sesifunda ilizwi likamlimi sokumele sitshaye u-amen ukudlula izibuswade ezizikhuluma. Amen. Verse 2. Yebo. Bantwana. Manje singabantwana bakaThixo. Kepha kukabonakali into esiyakuba yiyo. Kodwa siyazi nxa ebonakala siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Amen. Verse 2. Haleluya. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana tichizovoneswa, isu tichafanana naye. Kana tichazo kana tichazo. Yes, read it again. Verse 2. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana tichizovoneswa, isu tichafanana naye. Amen. Nokuti tichamuvona sezvaakaita. Bonke abanalo leli themba bayazihlambulula njengokuba yena ehlambululekile. Mumwe nomumwe une tariro iyi kwaari unozvichenesa sezvaakachena iye. Haleluya. Amen. Bonke abenzayo ukona bayeqa umthetho, ngokuba ukona kuwukweqa umthetho. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika murayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Niyazi wabonakaliswa yena ukuze asuse izono zethu, akukho ukona kuye. Munoziva kuti iye wakavoneswa kuti abvise zvivi maari, hamune zvivi. Yena ohlala kuye akoni, owonayo kambonanga kamazanga. Mumwe nomumwe unogara maari haaite zvivi, mumwe nomumwe unoita zvivi haana kumuvona kana kumuziva. Bandla likaThixo, Sangano raMwari, nanti ilizwi likamlimi emini. Reri shoko raMwari masikati ano. Yena ohlala kuye uJesu Unogara maari akenzi ukona. Haaiti zvivi. Amen. Amen. KuJesu kuyangeneka ngendlela yokuzalwa kutsha. Kuna Jesu munopindika nenzira yokuberekwa kutsva. UJesu lisango elincinyane. Jesu musiwo mudiki. UJesu indlela engumcingo. Jesu ndiye nzira nhete eya ekuphileni. Inoenda kuupenyu. Abangena kuye, Vanopinda maari, abangena ngaye, vanopinda naye, bayasindiswa. Vanoponeswa. Amen. Amen. Namhla emini, Nhasi masikati, ongakangeni, asati apinda, siyamthandazela angene namhlanje emini. Tinomunyengetera apinde nhasi. Naye abe ngumntaka Thixo. Naye ave mwana waMwari. Emhlabeni, Panyika, kulemhlobo emibili yabantu. Kune marudzi maviri evanhu. Kulabantu bakaThixo, Kune vanhu vaMwari, kulabantwana bakaThixo. Kune vana vaMwari. Abantu bakaThixo, Vanhu vaMwari, yibo bonke abantu abazalwa ngowesilisa nowesifazane. Ndivo vose vanoberekwa nomutovo womurume nomukadzi. Kodwa phakathi kwabo, Asi mukati mavo, besokusiba labantu abazwe ngezibusiso ezaphezulu kushunyayelwa ngoJesu Kristu weNazaretha. Pochiva nevanenge vanzwa nemaropafadzo anenge auya nokuparidzwa kweshoko raIshe wedu Jesu Kristu. Baphenduke ezonweni zabo, Votendeuka pazvivi zvavo, bese bezalwa kutsha. Vochiberekwa kutsva. Uyabona manje? Unoona manje? Sebezalwa okwesibili, Voberekwa kechipiri, sebephinda ukuzalwa. Vodzokororwa kuberekwa kwechipiri. Ukuzalwa kwakuqala ngubaba nomama ngokwenyama negazi. Kuberekwa kwokutanga ndekwababa namai kweropa nenyama. Kodwa ukuzalwa kwesibili, Asi kuberekwa kwechipiri, yikuzalwa emoyeni, kuberekwa pamweya, okungasiko kwentando yendoda, kusiri kwokuda kwomurume, okungasiyo kwentando yenyama, kusiri kwokuda kwenyama, kodwa bezalwa nguThixo asi vachiberekwa naMwari ngendlela yokuthethelelwa izono nenzira yokukanganirwa zvivi, ngegazi likaJesu eliphalazele abaningi kube ukuthethelelwa kwezono. Neropa raJesu rakaparadzirwa vazhinji kuti vakanganirwe zvivi. NgoJesu, NaJesu, abantu benziwa babe ngabantwana bakaThixo. Vanhu vanoitwa vave vana vaMwari. Haleluya! Uyafuna ukuba ngumntakaThixo? Unoda kuve mwana waMwari? Uyafuna ukusuka ebuntwini? Unoda kubva here paunhu? Ube ngumntakaThixo? Ube mwana waMwari? Kumele uzalwe kutsha. Unofanira kuberekwa kutsva. Kumele uzalwe ngokwaphezulu. Unofanira kuberekwa kutsva. Phenduka ezonweni zakho. Tendeuka pazvivi zvako. Phenduka endleleni zakho ezimbi. Tendeuka pazvivi, panzira dzako dzakaipa. Omubi makashiye indlela yakhe. Wakaipa ngaasire nzira yake. Nongalungile imicabango yakhe. Nousakarurama mirangariro yake. Kabuyele kuJehova. Ngaadzokere kuna Naye Jehovha uyakuba nomusa kuyena. Nokuna Mwari wedu, nokuti uchakanganirwa zvikuru. NakuThixo wethu ngoba uyakuyekelwa ngokukhulu. Nokuna Mwari wedu, nokuti uchakanganirwa zvikuru. Lamhle emini. Nhasi masikati. Lamhle emini. Nhasi masikati. Ume khona lapho ongakabi ngumntakaThixo. Kana aripo panapa asati ave mwana waMwari. Ithuba likhona. Mukana uripo. Yimini enhle. Masikati akanaka. Yokusindiswa komphefumulo wakho. Yokuponeswa komweya wako. Yimini enhle. Masikati akanaka. Yokwenziwa ube ngumntaka Thixo namhlanje. Yokuitiwa kuti uve mwana waMwari nhasi. Haleluya. Amen. Inkosi mayimbusise yena lowo. Mwari ngaaropafadze iyeye. Othi yena. Ari kuti iye. Ngifuna ukwenziwa ngibe ngumntaka Thixo Ari kuti ndinoda kuitiwa mwana waMwari. Glory to God. Amen. Yeah. Yes. Uyathutha ekubeni ngumuntu kaThixo. Unotama pakungove munhu waMwari. Uyafa ezonweni. Unofa kuzvivi. Uphile ekulungeni. Urarame kuupenyu kukururama. Inhliziyo entsha ngoninika yona, utsho njalo uThixo. Ndichakupaiwo moyo mutsva, unodaro shoko raMwari. Ngisuse kini inhliziyo yetshe. Ndichabvisa moyo webwe panyama yenyu. Nginike inhliziyo yenyama. Ndikupei moyo wenyama. Haleluya. Leyo operation. Iyoyo operation. Yokususwa kwenhliziyo endala unikwe inhliziyo entsha. Yokubviswa kwomoyo wekare kuchiiswa moyo mutsva. Ingenziwa namhlanje emini khathesi. Ingaitwa nhasi masikati ano Yesu. Hatshi esibhedlela. Kwete kuchipatara. Kodwa emthandazweni. Asi pamunamato panapa. Haleluya. Lalela mhlobo othandekayo. Terera hama inodikana. Ungenziwa ube ngumntakaThixo. Ukaitiwa kuti uve mwana waMwari. Uyiwa idlalifa yombuso wezulu. Unova mudyi wenhaka youshe bwaMwari. Ungenziwa umntakaThixo. Ukaitiwa mwana waMwari. Uba ngumfowabo kaJesu weNazaretha. Unove hama kana kuti mukoma kana hanzvadzi yaJesu. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe Jesu ngaritendwe. Incwadi kaLuka. Rugwaro rokuna Luka. Luka chapter 19. Luka 19. Hallelujah. Amen. Oh, kuyona linkonzo le. Pashumiro iyo inoyi. Umsaka mlimi ukhona. Nyasha dzaMwari dziripo. Umlimi ufuna ukusindiswa omunye lapha. Mwari anoda kuponesa mumwe panapa. Namhlanje mina. Nhasi masikati. Uyasindiswa. Unoponeswa nhasi. Phaphama, vuka ulalele ilizwi likamlimi. Pengenuka, muka uterera shoko raMwari. Wena ohlezi lwamuntu mbona ukuthi kalalanga yena lo ohlezi laye. Iwe waugere naye ipapo cherechedza kuti waugere naye haana kurara here. Vusa wonke umuntu ohlezi nawe. Mutsa wese waugere naye ipapo. Phaphama, khangela ngapha. Pengenuka, tarisa kuno. Phansi kulesihogo, khangela phezulu kuloThixo. Pasi pane gehena, tarisa kumusoro kuna Mwari. Luka chapter 19. Luka 19. Sizafunda kuverse 28. Amen. Sechilo lokhu nguJesu loyo waya phambili ekhuphukela eJerusalema. Verse 28. Wakati areva izvozvo akatungamirira mberi achikwira Jerusarema. Kwathi esesondele eBetfaji neBethani ngasentabeni ethiwa-ke eMhlwathi, wathuma ababili kubafundi bakhe. Wakati aswedera paBhetfaji neBhetania kugomo rinonzi Miorivhi, akatuma vadzidzi vake vaviri. Ethi, hambani niye emzini obhekana nani, seningene kuwo niyakufumana ithole lembongolo libotshiwe, okungazanga kuhlale kulo umuntu, lithukululeni nililethe. Verse 30. Achiti, endai kumusha wakatarisana nemi, kana muchipinda mauri muchawana mhuru yembongoro yakasungirirwa isina kumbotaswa nomunhu, muisunungure mugouya nayo. Uma umuntu enibuza ukuthi nilithukululelani, Lithi kuye, inkosi iyalifuna. Amen. Kana munhu akakubvunzai achiti, Munoisunungurireiko? Muti kwaari kudai, Ishe anoida. 32 Bemuka ababethunyiwe, bafumana njengokutsho kwakhe kubo. Avo vakatumwa vakaenda, vakandowana sezvakanga vavudzwa. Besathukulula ithole, abanini balo bathi kubo, Nilithukululelani ithole na? Zvino vakati vachisunungura mhuru, vamwe vavo vakati kwavari, Munoisunungurireiko mhuru? Bathi, Vakati, inkosi yalifuna. Vakati, Ishe unoida. Baliletha kuJesu. Vakauya nayo kuna Jesu. Babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Vakaisa nguvo dzavo pamusoro pemhuru, vakatasvisa Jesu pamusoro payo. Nangu uJesu esuka le phandle kweJerusalema. Uyu Jesu achibva kunze kweJerusarema. Ufike eBhetfaji, lo muzi obhekane leBhethani. Ari kusvika paBhetfaji, pamusha wakatarisana neBhetani. Ngakibo kukaLazaro, lapha amvusa khona. Iko kwavo kwana Razaro kwaakamutswa. Nxa edlula iBhethani, Kana uchipfuura paBhetani, ususiya eJerusalema, uchienda Jerusarema, indawo lekhulunywayo, nzvimbo iyi iri kutaurwa, sekwenziwa i-toll gate, pakaiswa tollgate, lapho ubhadala khona ungena eJerusalema. Panobhadharwa uchipinda muJerusarema. Ngapha esandleni sokudla nxa uvela eJudiya, yintaba yemihlwathi. Uku kurudyi uchienda uchibva kuJudhiya igomo redehenya. Umuzi weBhethani ungasekwesandla sokunxele ngaphandle kweJerusalema. Musha weBhetani uri kuruboshe kunze kweJerusarema. Bathe bedlula iBhethani, Vakati vachipfuura Bhetani, uJesu wathi kubafundi, Jesu akati kuvadzidzi, hambani lingene emzini lapha, endai mupinde mumusha umu, umuzi wonalo obhekane nani. Musha iwoyo watarisana nemi. Selingene khona, Kana mapinda kwauri, lizabona ithole lembongolo muchaona mhuru yembongoro libotshiwe, yakasungirirwa, okungazange kugade umuntu phezu kwalo. Isina kumbotasvi. Lilithukulule, lililethe lapha. Muisunungure muuye nayo. Nxa umuntu elibuza ukuthi lenzani, Kana munhu akakubvunzai kuti munoitirei, munoisunungurireiko, lithi kuye, muti kwaari, inkosi yalifuna. Ishe unoida. Impendulo le yanela umnikazi kumbe lipholisa kumbe i-CID kumbe lipholisa le-stock theft? Impendulo ethi inkosi yalifuna yanele. Mhinduro iyo. Akudingi affidavit, kufuna ilizwi elivela kuJesu, lithi lona inkosi yalifuna. Amandla elizwi elikaJesu elithumileyo lisurrendisa ipholisa, lisurrendisa i-CID, lisurrendisa ipholisa le-stock theft, Amen. ngoba inkosi yalifuna. Shoko iri rokuti Ishe unoida rakakwanira maofisisi ose aya emaCID, estock theft, emapurisa, vese vakwana nemhinduro iyoyo. Mutauro bedzi wokungoti kana vachinge vabvunza muti Ishe unoida, iyoyo mhinduro iyoyo yakakwana, yakaperera, haina mubvunzo kune vava vane maofisisi avo akanangana nokubiwa kwezvipfuwo, akanangana nevanobvunza kuti unoindepi nechipfuwo ichi. Zvose zvakakwana, mhinduro yavakwanira. Khumbula mzalwane, uJesu inkosi yamakhosi. Rangarira kamudikani kuti Jesu ndishe wamadzishe. Nxa ekhuluma kwenzeka khona okakutshoyo. Kana achinge ataura kunoitika izvozvo zvaanenge ataura. Zwanini madoda. Inzwai varume. uJesu wasindisisela esiphambanweni. Amen. Ujaji ethe death by hanging. Yes, inzwai varume, Jesu akaponesa gororo pamuchinjikwa iro rakanga ratongerwa rufu. ULazaro wavuka, udokotela ipathologist ithe confirmed dead, kule death certificate. uJesu wathi, Lazaro, phuma. Njalo uJesu khonesi. Amen. Le donki yona le yayifuneka, kwakumele ithukululwe kuphela. Umnikazi kayibambi, lo welusayo kayibambi, le pholisa kalilamandla, lo sabhuku kaselamandla, lo mlindi kaselamandla, le pholisa liselamandla, le ntambo elibophileyo ayiselamandla. Okhulumileyo nguJesu, inkosi yamakhosi. Kana shoko raShe Jesu rangotaura, iroro shoko rakakwana, rakaringana. Sabhuku hachina simba, chief hachina simba, mupurisa hachina simba, kansela hachina simba. Shoko raJesu rataura, rakaperera, rakakwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngokuba izwi likaThixo liphilile. Nokuti shoko raMwari ibenyu. Linamandla. Rine simba. Libukhali ukudlula inkemba esika nhlangothi zombili. Rinopinza kupfuura munondo unocheka mativi maviri. Lihlaba kuze kwahlukanisa umphefumulo nomoya. Rinobaya kusvika panoparadzana mwoyo nomweya. Amalunga nomkantsha. Rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Lizwisisa ukucabanga nokuzindla kwenhliziyo. Hongu. Akukho okudatshuliweyo okungabonwayo nguye. Hakuna. Konke kwambuliwe, kuphenyiwe konke phambi kwakhe. Amen. Hakuna chakasikwa chisingaonekwi naye, zvose kwaari zviri pachena. Bahamba abafundi. Vakafamba vadzidzi. Amadoda alalelayo. Varume vanoteerera. Bawuqonda umuzi. Vakaunanga musha. Bathe bethi mehlo suka. Vakati vachingoti meso apo cha. Nantiyani idonki. Vakachiona hecho dhongiro. Isitonkana siboshelwe lapho. Kadhongwana kakasungirirwa apo. Balilanda. Vakakavinga. Ngesivindi. Nechivindi balilanda. Vakaribata. Fika bathukulula. Vakasvika vakasunungura. Umnikazi wesitonkana. Muridzi wakadhongwana. Wathi hey lezani. Vakabvunza akati hey munakasunungurireiko. Lithukulelani ithole lelo. Muri kusunungurireiko mhuriro. Baphendula impendulo abayithunyiwe. Vakapindura mhinduro yavakatumwa yavakaudzwa. Abatshongo ukuthi. Havana kuti. Pamusoroi. Havazava vati pamusoro. Uxolo. Vati pamusoro. Ngokuzithobisa okukhulu. Nokuzvininipisa kukuru. Nangokuzehlisa. Nokuzvideredza. Phambi kwabo bonke. Pamberi penyu mose. uJesu kachonga konke khona. Haana kudaro Jesu. Wathi yena. Jesu akati. Liphendule lithi. Wakati mpindura muti. Inkosi yalifuna. Kuti Ishe unoida. Umnikazi. Muridzi. Wayekela. Wakarekedza. Intambo. Ntambo. Yayekela. Karekedza. Idonki. Donki. Kayalanga. Haina kuramba. Bayibamba. Wakaibata. Ayichinganga. Haina kupenga. Yabuya yaya kuJesu. Yakauya ikaenda kuna Jesu. uJesu wasuka bayendlalela ingubo phezulu. Jesu akasvika akawaridzirirwa ngubo pamusoro payo. Wagada phezu kwayo. Akatasiswa. Indaba ithi wangena eJerusalema behalalisa besithi hosana kweliphezulu. Amen. Nyaya inoti iye wakapinda muJerusarema vachirumbidza vachiti hosana wokumusorosoro. Besendlala ingubo zabo. Vachiwadza ngubo dzavo. Lalelani madoda. Teererai varume. Asikhulumi ngedonki. Hatisi kutaura nedonki. Sikhuluma ngawo ongakazalwa kutsha la. Tiri kutaura newe usati waberekwa kutsva. Ngithunyiwe. Watumwa. Inkosi yakufuna. Ishe anokuda. Buya la. Uya panapa. uJesu uyakufuna. Jesu anokuda. Glory to God. Inkosi yakufuna, buya. Ishe anokuda, uya. Ongasindiswanga. Asina kuponeswa. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Namuhla uyasindiswa. Nhasi unoponeswa. Ilizwi lifikile. Shoko rasvika. Inkosi yakufuna. Ishe anokuda. Amadimoni kasoze akubamba. Madimoni haazokubati. Amapholisa kaSathane asoze akubamba. Mapholisa aSathane haazokubati. Amasango eHayidesi asoze akubamba. Masuo eHayidesi haazokubati. Ngegama likaJesu weNazaretha. Nezita raJesu weNazaretha. Sukuma. Simuka. Inkosi iyakubiza. Ishe unokudaidza. Jesu uyakufuna. Jesu anokuda. Buya lapha uzosindiswa. Uya pano. Glory to God. Ubungakwazi ukuthi uzasindiswa kodwa sesikutshelile ngombhalo. Wanga usingazvizivi kuti uchaponeswa asi takuudza norugwaro. Nguwe ofunekayo. Ndiwe unodikanwa. Madikoni vulani amagedi. Madikoni vhurai magedhi. Bayeza abangasindiswanga bayasindiswa la. Vasina kuberekwa kutsva vachauya Bahlabeleli manini ngenyawo. Vakaberekwa kutsva mose mirai netsoka. Ongasindiswanga buya lapha inkosi iyakufuna. Asina kuberekwa kutsva ngauye panapa Ishe anokuda. UJesu uyakufuna. Jesu anokuda. Uyasindiswa namhla. Nhasi unoponeswa. Lubizo lwakho lona lolu. Rudano rwako nhasi. Jesu uyakufuna. Jesu anokuda. 156. 156 cilongo. Glory to God. What key is that? Hallelujah. Efuthini. Iphezulu. C uthini? C. Woza kuJesu umfeli wakho wothethelelwa izono. Sing it. Yebo izwa umemo lwenkosi yakho oluthi woza kimi. Ngena mama, ngena sisi wami. Yebo woza kumsindisi wakho wobusiswa ekuzeni wokukhulula ezonweni. Woza wena ungakasindiswa, uyabizwa, woza, inkosi iyakufuna, inkosi iyakufuna, buya. Musukuhamba ngendlela leyo eya ekufeni. Indlela ohamba ngayo iyatshonisa. Buya kuJesu, uzakusindisa namhla. Ukhona omunye ngapho? Inkosi iyakufuna. Ukhona omunye la? Inkosi iyakufuna. Woza, woza, inkosi iyakufuna. Ukhona omunye ngapho? Ukhona zasale engasindiswanga? Ukhona omunye? uJesu uyakubiza, woza uzosindiswa la. Inkosi iyakufuna, sihlobo sithandekayo. Uza kukhulula ezonweni zakho uJesu. Bani ofuna ukusindiswa lapho? Ukhona oseleyo? Yinkosi ekubizayo, sihlobo sami, yinkosi ekubizayo, yinkosi ekubizayo, yinkosi ekubizayo, woza. Uma ufika yokukhulula ngakho-ke woza manje. Haleluya. Yebo woza kumsindisi wakho wobusi Thandaza, ekuzeni. Khuluma noJesu uthi sengibuyile baba, ngisindise ezonweni zami. Umtshele wathi sengibuyile Nkosi. Zakho. Uza kusindisa uJesu, uyakubiza. Woza kuye umunqaba uma unqaba. Khuleka ngenhliziyo yakho yonke, khuleka ngenhliziyo yakho yonke. Bafundisi, ngenani phakathi, ngenani phakathi. Bafundisi, bafundisi, ngenani phakathi, ngenani batshumayela. Ncedisana abazalwane la, ncedisana abantwana la. Ngaleyo ndlela. Elibuye lapha sincedisana. Haleluya. Yebo woza, yebo. Haleluya. Ngenani incedisa abantu bakamlimi laba, ngenani phakathi kwabo. Haleluya. Ekuzeni kwakho. Nansi inkosi khona phakathi kwethu. Glory to God. Zoneni zakho, yebo, woza. Haleluya. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe. Sebebuyile baba abazwileyo. Nampa abasabelayo baba. Bazwile ukuthi uyabafuna Nkosi, bafikile. Hawukela Nkosi. Sindisa baba. Thethelela Nkosi yami. Nansi mina enhle baba oyilungisileyo. Ulungisele bonke abakufunayo namhle mina. Bazwile ukuthi bayimbongolo efunwa wuwe. Zala kutsha ungcwelise wembese ngamandla uphilise abagulayo. Ngiyabonga baba kwenziwe ngegama likaJesu kuze kube phakade amen. Inkosi iyakufuna. Ngena lapho Ncube, ngena lapho. Ngena lapho. Haleluya. Nangu Jesu sihlobo sami, nangu Jesu. Sondela, sondela ngonhliziyo. Inkosi iyakubiza, inkosi iyakufuna.